Ih zanc yie saau yie daaih taux naaiv liuz, haiz wuov duqv gih jienv maengx heuc, haiz maaih i norm jienv maengx horngz heuc nor, yie zorqv yunh dapv jienv liuz yie mingh cienh mangc gaax. Cienh mingh mangc gaax buatc mv buatc. Wuov buonv naaiv dongh nyungc yunh naaiv, hlieqv yunh naaiv oc ni. Dongh nyungc yunh naaiv nor, janx bun mbuo longc naaiv buonv. Hnangv gorngv mbuo longc ndau wuov zien yunh naaiv nyungc nor, mv bun mbuo longc. Ih zanc nyungc naaiv hlieqv yunh. Buonv nyungc nor, henv gau oc, naaiv yunh yaac hlo. Buonv nziangc dingc yietc congx nor, nziangc mbuo mbamv huaav mienh nyungc yunh naaiv, naaiv gengh seix gau henv gau. Liuz yie haiz wuov jai-zaangx jienv maengx heuc, ga'ndukv ga'ndukv deix nor, yie daaih yie dapv jienv yunh liuz yie mingh cienh mangc gaax. Nyungc congx naaiv dapv duqv buo norm yunh oc. Liuz nzuqc yie zorqv yunh dapv jienv liuz yie mingh cienh mangc gaax buatc mv buatc. Naaiv hlieqv yunh nzengc. Naaiv hlo gau naaiv. Dongh nyungc naaiv janx bun mbuo buonv aqv. Naaiv ndau wuov number 4, number 4 ndau wuov steel shot, hlieqv yunh nyungc nor buonv nor henv gau, buonv nor nziangc gau naaiv. Liuz yie zorqv yunh dapv jienv liuz yie aengx nduov mangc gaax haiz mv haiz, gorngv haiz nor yie mingh cienh mangc gaax buatc nyei fai mv buatc. Dongh nyungc congx naaiv oc, yie mbuo naaiv Meiv Guoqv buonv naaiv dongh ih zanc nyungc congx naaiv. Yie naaiv America deic-bung, naaiv Meiv Guoqv deic-bung buonv naaiv dongh nyungc congx. Hnangv mbuo duqv baengx naaiv nzuonx huaav wuov Jaav-Zei Guoqv, Laauh Guoqv nor, buonv orv nor gengh se yoic dingc aqv, gengh se liouc dingc aqv lorqc. Buonv nor gengh sunx dingc aqv, gengh se yaauc gau mv fungc aqv. Liuz yie se nduov mangc gaax, buatc mv buatc, haiz mv haiz oc. Yie qaqv maengx lorqc, haiz gorqv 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 qaqv maengx heuc naaiv se nduov mangc gaax. Zuqc longc nyungc ga'naaiv naaiv. Naaiv mbuo corc nor, ninh se gorngv ninh haiz mbuo nor, ninh dau mbuo. Jangx haiz qaqv maengx heuc nyei mv baac nduov yaac mv haiz ninh dau. Ndiev gorngv waac mbui daaih haeqv zuqc ninh biaux nyei, mv bei haiz qaqv maengx heuc nzunc mv haiz aqv. Haiz qaqv maengx liuz mingh cienh jienv mingh mangc gaax. Buatc nyei fai mv buatc, haiz yie qaqv maengx heuc nyei, heuc go nyei jiex mbaiv. Duqv mingh buatc mv buatc mv hiuv, seix la'guaih hungx jienv m'bung mingh mangc gaax. Haiz heuc yietc sing jienv maengx gorqv-torqv dangh. Liuz yie mingh cienh mangc gaax, haiz heuc yietc sing yiem maengx norm horngz. Zanc naaiv janx ninh mbuo buonv ga'guai daaih nor, mbuo nduov naaic ninh mv nangc dau mbuo, lauh lauh haiz heuc sing, lauh lauh haiz heuc sing hnangv. Mv nzunc naaiv yie zuqc mingh hungx jienv m'bung yie mingh saau jienv mingh jiex naaic ndau mangc gaax buatc nyei fai mv buatc. Nduov gau, nduov gau, zeiz buonv duqv daaih. Nduov gau haiz heuc sing wuov leiz jiex taux wuov. Yie mbaapv jienv ndau leiz buatc m'nqorngv da'ndeng da'ndeng deix cuotv. Buonv duqv daaih. Ga'naaiv joux ndaauv gau naaiv. Joux naaiv. Naaiv ninh joux ndaauv gau naaiv. Joux ndaauv gau. Hiuv ga'naaiv ninh siaam naaiv. Naaiv ninh siaam ga'ndaauv daaih ga'naaiv. Cingx jangx yie ndiev nduov haiz heuc sing wuov jiex. Ga'ndatv. Deix dangh hnangv yaac maiv haiz mi'aqv. Ninh aengx faaux faaux gorngv mv bung mbaiv. Faaux taux ndau liuz haiz ndau naaiv, haiz ga'ndatv ndau maaih heuc. Naaiv janx buonv haeqv gau ninh mbuo guai daaih ninh maiv heuc, maiv heuc lauh, ninh heuc yietc sing. Muangx duqv hiuv haiz ga'ndatv deix dangh hnangv laaic duqv gorngv mv zeiz naaiv ndau wuov jaax-zaangc heuc nor. Se zuov jienv dangh deix buatc m'nqorngv da'ndeng da'ndeng cuotv jiex. Naaiv buonv daaih hnangv nor naaiv. Naaiv batc ndaauv daaih naaiv. Naaiv dongh ninh mv diuh batc naaiv ni, dongh ninh mv diuh batc naaiv. Ninh gorngv jai-zaangc naaiv weic zuqc ninh maaih batc nyei, ninh m'nqorngv maaih batc nyei. Ninh m'nqorngv naaiv maaih batc naaiv se heuc jai-zaangc. O, hlo gauh lorqc naaiv, mv zeiz gorngv faix o, naaiv hlo dingc ga'naaiv. Longc hniev gaux duqv hnengx nyei ga'naaiv. Gaux duqv hnengx nyei naaiv. Gengh hlo gau ga'naaiv. Nduov ga'haiz ga'ndorpv ninh daaih naaic, maaih maanc daaih mbuo maaih maanc bingx jienv ndau nor, mbaapv jienv nor ninh mv buatc nor, ninh daaih naaic jaang da'ndeng da'ndeng wuov nor mbuo buatc nor mbuo daaih se naaic buonv aqv, buonv ninh jaang. Gorngv buonv sin nor buonv mv daic nyungc ga'naaiv naaiv henv haic. Buonv jaang naaiv. Buonv naaiv jaang. Jaang naaiv, buonv naaiv jaang. Jaang. Buonv naaiv jaang, m'nqorngv naaiv zengv hlo nyei mienh muoz. Bun mbuo mangc ga'naaiv naaiv gengh hlo nyei. Bun mbuo yiem Taiv-Guoqv, Laauv-Guoqv, Jaav-Zei Guoqv mangc ga'naaiv jai-zaangc naaiv zengv hlo nyei. Hlo nyei naaiv gaux duqv hnengx nyei. Ndaatv yietc ndaauv ga'naaiv. Buix jienv hniev nyei naaiv maaih duqv 20 pauh nyei dorngx fai lorqc, 20 jaan. Naaiv hlo nyei ndau wuov. Mbuo mienh waac nor gorngv 20 jaan wuov. Janx-Yangh Yinh waac fai Janx-Meigaa waac gorngv 20 pauh. 20 pauh wuov, naaiv ndongc naaic hlo. Zuov gau lauh, lauh deix nyei ninh cingx daaih taux naaiv. Haaix heuc ga'ndorpv ga'ndorpv deix hnangv ninh maiv heuc oc. Yie ndiev maengx zuov jienv ndiev maengx yaac maiv heuc zoux gau. Taux ndau daaih, yie naaiv liuz daaih faaux taux naaiv liuz daaih, yiem ndau naaiv daaih buatc wuov jiex haiz ga'ndorpv haiz heuc sing nor. Liuz yie daaih mbaapv njiec naaic ga'ndiev ndau mingh liuz mbaapv jienv naaic liuz nor zoux, ninh zoux gan naaiv jiex bung ndiangx-jangv menc daaih. Buatc deix dien jaang nzanc siqv wuov, ziux jienv ninh m'nqorngv buonv congx king huaav aqv, duqv zaqc naaiv. Hlo nyei nor, gengh zengv hlo nyei. Ziux bun mienh muoz-doic yiem Taiv-Guoqv, Laauv-Guoqv, Jaav-Zei Guoqv mienh muoz-doic mangc oc naaiv. Yie buonv naaiv jai-zaangc naaiv hnangv naaiv. Zengv hlo nyei naaiv. Ninh siaam yaac ndaauv. Siaam ninh. Ninh siaam daaih naaiv. Siaam ndaauv ga'naaiv. Naaiv jai-zaangc naaiv zengv hlo nyei. Mienh muoz, zuqc jienv naaiv bun mbuo mienh muoz-doic yiem ganh norm guoqv mangc gaax mbuo buonv naaiv jai-zaangc naaiv hnangv nor. Ninh hlo nyei. Zengv hlo nyei. Aqc duqv zunc gau lorz, zunc ziangh ndorm nyei, nduov ziangh ndorm nyei cingx daaih lorz buatc. Daaih cingx faaux jiex mbong, faaux norm horngz nduov ga'haiz heuc yietc sing hnangv. Liuz zoux gau, zoux gau liuz yie zorqv yunh dapv jienv liuz yie faaux gan jienv naaic zorng faaux nduov ga'haiz taux maengx mbaiv ga'lorqc dangh heuc liuz yie zuov jienv ndau liuz yie mbaapv jienv ndau liuz ninh mbuo zoux gan jienv qiemx bung ndiangx-jangv daaih aqv. Buatc jaang da'ndeng da'ndeng deix. Liuz buatc i norm jaang da'ndeng da'ndeng deix. Liuz yie daaih buatc mv norm daaih ndaangc aqv, buonv mv norm. Congx mbeux buatc mv norm king wuov liuz wuov norm daaih tiux nyei aqv, tiux biaux nyei aqv. Naaiv mbuo mienh waac gorngv jai-zaangz nor weic zuqc ninh maaih jienv batc nyei aqv. Ninh batc naaiv, ninh batc naaiv. Naaiv ninh maaih jienv naaiv batc naaiv hnangv zaangz nyei, mbuo heuc jai-zaangz. Naaiv ninh siaam naaiv zengv ndaauv nyei naaiv siaam, naaiv siaam, siaam ndaauv gorngv ga'naaiv. Naaiv daaih hlo duqv lomh naaiv hnangv lorqc, nyungc ga'naaiv jai daaih lomh naaiv, naaiv hniev nyei maaih duqv 20 jaan oc. Nzueic lorqc, ndaatv haaix nzueic naaiv, biei haaix mbiouv mbiaangc nyei nzueic gorn nyungc ga'naaiv jai naaiv ga'naaiv. Naaiv ninh biei naaiv nzueic gorn naaiv. Naaiv hieh jai-zaangz yiem lomc hnangv. Mv zeiz ndau-laangz, ndau-laangz wuov nyungc wuov ninh ganh nyungc, ih zanc nyungc naaiv ninh yiem wuov lomc, yiem lomc ndiev. Maaih yiem lomc ndiev hnangv. Nor mbuo mingh saau lomc wuov lomc ndiev nor haih buatc hnangv. Ih hnoi naaiv, janx nyei naaiv เดือน 4 วันที่ 28 ih hnoi naaiv. Ndau wuov 4 hlaax 28 ih hnoi aqv. Ndau wuov 2020. Se daaih gau se buatc nor haiz buonv duqv daaih haiz longx hnyouv haic loh. Liuz mv nzunc naaiv yie huaav lorz gaax buatc wuov dauh lov, lorz buatc dauh lov daaih nor yie mbuo mangc gaax ninh buonv duqv fai mv duqv, gorngv ninh mv duqv nor yie mbuo saau yietv nzuonx aqv. Yie lorz buatc yie dauh bungx-youv liuz nor mbuo nzuonx aqv. Liuz ih zanc aqv se hnangv naaiv ndaangc oc mienh muoz-doic aac, laengz zingh. Mienh muoz-doic mbuo yiem ganh norm guoqv duqv buatc taux mbuo yiem Meiv Guoqv naaiv saau lomc buonv orv naaiv hnangv nor, buonv naaiv jai-zaangz naaiv hnangv nor. Ziux deix bun mbuo mangc gaax mbuo naaiv Meiv Guoqv naaiv buonv jai-zaangz naaiv hnangv naaiv oc. Congx naaiv longc nyungc congx naaiv, gengh se naaiv kuh buonv gauh lorqc naaiv, buonv ziangx gauh mv fungc aqv nyungc congx naaiv. Yunh yaac camv. Naaiv buonv fai naaiv ninh buonv yietc congx naaic nziangc mbuo. Gorngv mv zueiz longx nor, la'guaih ngamv jienv ndau nor buonv ninh nziangc mbuo mbam huaav mi'aqv naaiv. Seix nyei naaiv, yunh yaac hlo, mv zeiz gorngv faix naaiv, yunh hlo gorngv ga'naaiv. Yunh hlo gorngv naaiv. Yunh ndongc hlo naaiv, buonv yietc congx nziangc mbuo mbam huaav mi'aqv. Se ziux deix hnangv bun mienh muoz-doic duqv mangc gaax naaiv saau lomc nyei jauv se daaih hnangv nor lorqc. Laengz zingh mienh muoz-doic mangc oc. Nyuoz se hnangv naaiv. Liuz deix mbuo daaih aengx buangh jiex yiem ganh norm video oc. Laengz zingh camv oc.